Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Anggita Triaratna Puspita, D3 Keperawatan Universitas Kusuma Husada. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Peralatannya yaitu ada perlak, handuk, air hangat, spot sputum, hand sanitizer untuk cuci tangan, dan bengkok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Pak. Perkenalkan, nama saya Anita Triaratna Puspita, mahasiswa D3 Keperawatan dari Universitas Kusuma Husada. Di sini saya akan menjelaskan tujuan dan prosedur dari batuk efektif. Tujuannya untuk membantu mengeluarkan sekret atau dahak Bapak, dan untuk pengembangan atau ekspensasi paru. Apakah Bapak bersedia? Sedia, Sus. Sebelumnya ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu? Tidak, Sus. Jaga privasi. Bagaimana Bapak, nyaman tiduran atau duduk? Duduk, Sus. Baik, Pak. Mari Pak, saya bantu duduk. Sebelum melakukan tindakan batuk efektif, mari kita latihan pernafasan terlebih dahulu ya Pak. Baik, Sus. Letakkan satu tangan di dada dan satu lagi di perut. Baik Pak, mari kita mulai. Tarik nafas, 1, 2, hembuskan. Lagi ya Pak, tarik nafas, 1, 2, hembuskan. Sekali lagi ya Pak, tarik nafas, 1, 2, hembuskan. Bagaimana Bapak? Mau banget dan mengempis? Ya, Sus. Baik Bapak, setelah ini kita akan melakukan tindakan secara mandiri. Baik, Sus. Sebelum melakukan tindakan tersebut, minum air hangat terlebih dahulu. Dan prosedurnya seperti tadi ya Pak, 2 kali tarik nafas, dan yang ketiga kali keluarkan dahaknya secara kuat. Paham Pak? Paham, Sus. Permisi Bapak. Permisi. Minum hangat terlebih dahulu ya Pak. Sudah siap Pak? Siap, Sus. Mari Pak, kita mulai. Posisi tangan seperti tadi ya Pak. Mulai ya Pak. Tarik nafas, 1, 2, hembuskan. Tarik nafas lagi, 1, 2, hembuskan. Yang ketiga kalinya, tarik nafas, 1, 2, dahakkan. Bagaimana Bapak? Sudah enak kan? Sudah, Sus. Untuk 2 jam ke depan, saya akan kembali untuk mengecek tanda-tanda vital Bapak. Baik, Sus. Sebelumnya, apakah ada pertanyaan? Tidak, Sus. Baik Pak, terima kasih untuk waktunya. Selamat pagi.